Kaka lwor an adugo oko. Fatuma, Fatuma latin omera, Fatuma latin omera, an macalo awayo tin adugo ki lok ba i komi. Kaka lwor kaka acoli owek ating yatariya-na ni kena. Let me carry my own cross wek ating kena calo an awayo. pa lwor nya jo lamogi. Winy lokka ni omot, abiloko lok, abipenyo peny ma romo aboro, ka okato nongo dong okato akata. Winye omot, lwong nyinga ni wayo me tekwaro pa lwor nya jo lamogi. Owek dong nya jo lamogi-ni dong ba oting yatariyane kene. An dong atye ka tingo yatariyana kena calo wayo. me tekwaro calo ngat a pwonyo pwony me tekwaro. Amito apeny kong peny, Fatuma, in ker kwaroni dok nyo kal kwaroni mapat ki pa Acholi ma an angeyo-ni tye kwene? Tye kwene Fatuma latin omera? Tye kwene Fatuma latin omera? Tye kwene Fatuma latin omera? Fatuma! Fatuma, an tin abino boti macalo an awayo. Fatuma amito aciki, amito aciki calo an awayo, amito aciki calo an awayo. Kaka na lwor, kaka na acoli. An awaco ki wun wa con i pwonya, wudok i pwonya ya, wubed ka winyone. Awaco ni an gin moni romo timme i yamo pa muno eni, abedo ka nenone, abedo ento ka peya kimiyo i wiya ni an abino alok iye, an pe alok iye. Eni mo ngo do ludito cul wukonya do, kaka lwor wukonya do, wukonya ki gin atye ka timme-ni. Fatuma, te mon ma dong in itye ka yetone-o, te mon ma in itye ka yetone ojwi-ni pingo latin omera? Te mon ma in itye ka yeto neno ni Fatuma en ngeto moni nyo jo moni ma in itamo ni gin ko tye ka konyo kori ko in pe ilworo gi in giri obanga kwa Fatuma jo ni ma omege aye onywalo gi kwo mon aye onywalo gi kwo Fatuma mon aye onywalo gi kwo Fatuma mon aye onywalo jo eno ni Fatuma. Jo eni weng gukati ki ka ma in itye ka yetone-ni. In dong ca weng ni abedo kedi ki cinga, abedo in cini dok tekwaro acoli mere ma dok awaco ni mon ki mon dok bedo ki luwodigi ki cing. Ma in lok weng ca weng yet keken Fatuma, leb mi caro keken Fatuma. Adada eni Fatuma in latin nyako acoli, ker kwaro me acoli weng. Olwonga ni wayo me tekwaro lwor nya jo lamogi. An adugu tin bot Fatuma. Tin adugu bot Fatuma no me cikone calo latin omera wek en owiny lok. Fatuma kaka dit loyo pati. Kaka dit loyo pati. Kaka dit loyo pati Fatuma. Adada ni Fatuma ker kwaro me kal kwaro me ma waci in ibed ka yeto yet maraco raco raco ma wi lobo weng kombeddi dong gitye ki nyingi wi lobo dong gitye ki nying kaka coli pi timmi Fatuma nino ca ibedo i yamo pa muno kany ipye apye dong wabineko dano ee ku wabitimo ngo wabitoi an dong macalo an awaco ni ba an dong atye atingo yatariyana kena. Ka dong pwonya eni-ni weko nga ibino i yamo kany ni ibineka, twaka kineka ka pi acoli, twaka dong kineka ka pe tye kwaro pa lwor ma in dong itye ka balone-ni, twaka dong kineka dong ato, twaka kineka, twaka kineka. Ojo me kaka acoli, kaka lwor pe kilwor waco lok i kom latin mutimo gin marac. Fatuma in tye itimo gin marac. Ko iwiny lok, ka iwek kijuki. Man ka kijuki, ipye i yamo. Ka kijuki, ipye i yamo. Cito ci pwony wayo, cito ci pwony kun owuro, cito ci pwony kun ote. Fatuma i i Acholi, latin Acholi, lutino pa dano weng. Dayo Acholi, dayo pa dano weng. Wayo pa lwor, wayo pa dano weng. Wogo pa lwor, wogo pa dano weng. Ibedo i lwor ma itye kwene, ma itye kwene. Kaka lwor wun ma wutye i wi lobo-ni, wuwiny lok ka wayo en ba. Wubiwaco i wi lyel ni wayo moni acel yam okatti ni en ewayo. Ci dong ikelo lok me kelo tekwaro dong atir wek tekwaro odugi. Kwone dong pe. Eni an a en. An anya jo lamogi. Ma Lubanga kono ongo en opoto i koma ni an atit lok me tekwaro, tekwaro ma tye ka rwenyo myero atite, owiny en ba. Lubanga. lwo. Adada ni tim bedo tim caro caro keken. Lok bedo ni kine Fatuma an ka amito apenyi kong amito apenyi kong ma kaka lwo winyo kaka lwo wun ko wek apenyo Fatuma in mwaka ni tye adi? In latin ma mwaka ni tye adi? In ma lweny bedo ka eni i kumalo me Uganda lweny bedo dano buto i wi cek dano buto i wi ngo Ee, pud dong itye ka nyuto ni ee kor ngo panga gi pud kitye wan dong waneno panga wa yang mwaka ni dong dong okato ma nongo dong pe wamito neno panga i dye gudi kany in itye dok iweko waneno panga Fatuma adada ni awaco ni lutino ni ma in kong iwaco lutino agur mono pe i lobo Acholi lutino agur mono pe i lobo Lwo lutino ni kilwongo gi ni lutino kir. Ka giloko kedgi mot wek gudug gang, ka nongo yang kiweko gicomu. Lutino-ni nongo ya i ker kwar, lutino nongo ya i kal kwar, lutino nongo ya i te kwar, gibedo gang a Rwot kuca nining? Ka gitero itgi dek gigulo lyec calo Goliac ma lweny ki cam iye. Lwor jone man ki lok ango? Acholi yam bedo ka col lamone. In latin acholi pe imito gipwonyi, pe imito dano opwonyi. Ka dano opwonyi ikato ka yet, ka dano opwonyi ikato ka in dok in anga? Ludiro dini pa Toma ni anga do? Cilam amito apenywu nyingi me Fatuma. Pe cik mo me cilam pe ma lwongo Fatuma, keto Fatuma piny. Wek Fatuma kong obed calo anyaka makwiri, anyaka acholi. Anyaka lwor Fatuma ke iwiny ni ni aleng Fatuma ni aleng Fatuma ka onongo gin ma a ki i dogi bedo waci nyingi nongo ber tutwal latin omera ka onongo gin ma in ikato kwede ki i dogi bedo waci nyingi nongo ber maleng omera latin omera amito apeny kong kaka lwor pingo pe gia ki cit kong gang Fatuma gi Kal kwaro, ker kwaro, ker kwaro me Acholi oweng i te kal, i te kal kwaro, te kwal kwaro kacel acel. Pingo pe gicit gang Fatumagi? Giket Fatuma piny bot lunyodone. Ka lunyodone pe, Acholi weng, latin Acholi, lanyodo mo keken lanyodone. I kare gakagi-ni dong dano oto weng ma pe giromo keto Fatuma piny-ngi. Ma bino pye i wi dano ka balo tekwaro ki lutino. Atye ka neno timmi ni calo an awayo, atye ka neno timmi ni ba, atye ka neno, wek dong ating yatariyana kena, wek ating dong yatariyana kena ya, owek dong ating yatariyana kena ka pi lwor, owek ating yatariyana kena. Ojone, Lubanga bilawa do. Lubanga pa Icrael bilawa do. Bin ilawa do. Lubanga pa Icaka ma kwara ni obulawa do. Lubanga obulawa do ki kit tim eni-ni. Ca awiny ni aneki, ee kono dul obedo ining, kono ter obedo ining. Patoma, dano ni weng kinywalo ki ki te mon ma iyeto ni. Nga wa i te kwaro Acholi yang kiyeto ter mon? Nga wa i te kwaro Acholi kiyeto gine, kiyeto yet marac kumeno?